Цӕгат Ирыстоны парламенты советӕн уыд радон ӕмбырд. Ӕркастысты 40 фарстайы фылдӕрмӕ. Ӕрдзырдтой Кучиты Юрий ӕмӕ Куындыхаты Дзамболаты республикон центрон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕй уынаффӕхӕссӕг хъӕлӕсты бартимӕ снысан кӕныны тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма депутаттӕ ӕркастысты бинойнӕгтӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕм къух сисыны фӕдыл уголовон хъуыддаг гом кӕныны фарстамӕ. Ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой цӕрджыты ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй бахъахъхъӕныны уавӕрыл. Хъус ӕрдардтой куыд ӕрдзон, афтӕ техногенон бӕллӕхты аххосӕгтӕм дӕр. Депутаттӕ ма сфидар кодтой парламенты дыууын фарӕстӕм ӕмбырды боны фӕткы фарстаты номхыгъд дӕр. Сегодня на Совете парламента Парламенты советы ӕмбырды рӕстӕг бахастам, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм дыууӕ хъӕппӕрисы. Фыццаджыдӕр, республикӕйы парламенты уӕнгтӕ курдиат арвыстой Паддзахадон Думӕйы бинонты хсӕн тыхмиты тыххӕй фарстаты фӕдыл Федералон собранийы сӕрдармӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ нӕ бӕстӕйы хӕдзары бинонты хсӕн цы фыдбылызтӕ ӕрцӕуы, уыдонмӕ хъӕуы ргом раздахын. Нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ацы фарстайы фӕдыл 2017 азы Уголовон кодексы цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, уый раст нӕу. Бинонты хсӕн тыхми чи аразы, уыдоны хъуамӕ ӕфхӕрой закъонмӕ гӕсгӕ.